Ben Doğa Eker. Büyükşehir nüfusu artık artıyor. Binalar, betonlar çoğalıyor. Ve insanlar artık betonlardan, binalardan bıkıp usanıyor, sıkılıyor. Ben de onların bir örneğiyim. Antalya'dan, betonlardan sıkıldım, usandım. Ve Doğa Termal Oteli'ne geldim, Reşadiye. Ama çok güzel bir otel. Gelin gezdireyim. Sevgili arkadaşlar, size otelin sahibini, müdürünü buldum. Azamettin amca, ben sizi tanıyorum. Ama izleyicilerimize kendinizi tanıtabilir misiniz? Tabii ki Doğacığım. Ben Azamet Erdem. Tokat Reşadiye kazası. Burada ikametgah ediyorum ve burada doğdum, burada büyüdüm. Ve şu anda gurur duyduğum Reşadiye'nin gerçekten yüz akı olan Kaplıcaların Doğa Termal Oteli işletmekten de gurur duyuyorum. Şimdi otelin müdürü İsmail Bey ile beraberiz. Otelle ilgili genel bilgi alacağız. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, hoş bulduk. Sizi ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Teşekkür ederiz. Malum Tokat'ın Reşadiye ilçesindeyiz. Doğa Torunları Otel'deyiz. Daha önce işletmesi belediyeye ait olan bu yapılaşma belediyemiz tarafından 2 yıl öncesi ihale edilmek suretiyle Erdem kardeşler almışlardır ve işletmesini devam ettiriyorlar. Bizler de burada otel işletmeleri olarak görev yapmaktayız. Otelimiz Doğa Termal Otel, termal su ile ilgili. Termal su kaynaklarını otelimizde, odalarımızda misafirlerimize sunmak şartıyla hizmet vermekteyiz. Otelimiz 52 oda, 16 apart, kür merkezi, bay ve bayan hamam havuzları. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Ayrıca restoran kısmımız, özel yemeklerimiz, damak zevkine hitap edecek yemeklerimiz var. Amacımız ve gayemiz buraya gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamak, tatlı dil, güler yüz, hoşgörü, bu şekilde misafirlerimize hizmet vermek durumundayız. Tabii burada ticaret mutlaka olacaktır ama mühim olan buraya gelen insanlarımıza hizmetini sunabilmek. Bizim gayemiz, amacımız budur. Şimdiye kadar yaptığımız gibi bundan sonra da bu hizmetleri devam ettireceğiz ve insanlarımızın buradan mutlu bir şekilde ayrılmasını temin etmiş olacağız. Gayemiz, amacımız budur. Şimdi yanımızda personel müdürü Fatih Bey var. Fatih Bey'e soralım bakalım. Suyunuz dünyadaki ikinci bu kadar özelliğe sahip olan suymuş. Bize biraz suyunuzu anlatır mısınız? Tabii efendim. Suyumuz sizin de dediğiniz gibi dünyada gerçekten ikinci sırada. Birincisi Afrika bölgesinde, Türkiye'de ise Reşadiye ilçesinde. Suyumuzda 2700 tane mineral var. 52 derece çıkışı, suyumuzun özelliği hiçbir katkı yoktur. Suyumuz kaynağından çekildiği direkt havuzlarımıza, misafirlerimizin konakladığı odaya, apart evlerimizdeki havuzlarımıza direkt iniş yapıyor. Suyumuz gerçekten eklem ağrılarına, bel ve boyun fıtıklarına, romatizma hastalıklarına, cilt hastalıklarına, sedef hastalıklarına, böbrek taşlarına, gerçekten daha sayamayacağımız birçok hastalığa şifa suyumuz. Suyumuzun kullanma yöntemi ise en az 21 kür dediğimiz, yani misafirimiz burada şifa bulmak için 7 gün konaklaması gerekiyor. Günde 3 seans şeklinde 21 kür görmesi lazım. Bunu da bilinçli bir şekilde burada sağlık ekipmanımızın gözetiminde misafirlerimize yardımcı olmak şartıyla bu şekilde bilinçli bir şekilde bunları ferah bir ortamda gerçekten burada biz gözlerimizle de şahit olduk.
çok böyle yürüyemeyerek gelen yaşlı amcalarımız, teyzelerimiz buradan rahatlıkla baston değneğini bırakıp veya tekerlekli arabadan kalkıp da yürüyerek gittiklerine şahitiz. Suyumuz bu konuda gerçekten kaliteli sudur. Bütün misafirlerimizin kalacağı odalarda da mevcuttur küvet halinde. Ayrıca bay bayan ayrı havuz, hamamlarımız vardır. Bu alanı bize koordinat olarak anlatabilir misiniz? Bu alanımız önümüzde D100 karayolları olup Ankara'ya 480, İstanbul ve Antalya'ya da 850 kilometredir. Ve yakındaki havalanlarımız Samsun Havalanı, Sivas Havalanı yakındır. Bunlar karayoluyla 170 kilometredir. Ama bunlar grup olduğu zaman biz kendimizi de alabiliyoruz. Size şöyle bir teşekkür etmek istiyorum çünkü bizi otelinizde ağırladınız. Oteliniz çok güzel, çok ferah, çok temizdi. Personelleriniz çok sevecen, güler yüzlüydü. Çok saygılılardı. Sularınız çok, nasıl desem, güzeldi, harikaydı. Yani otelin havuzundan tutun, yerlerine kadar çok temiz, çok güzel bir otel. Kamera karşısında da size teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum ben de. Personelimiz malum hepsi kalifiye ve müşterilere nasıl davranabileceğini bilen insanlardan oluşuyor. Onun için de bunları yapmamız bizim görevimiz. Sizleri mutlu ettiysek ne mutlu. Şimdi ben buraya geldim, burayı da çok sevdim. Buraya daha çok kişinin geleceğine ve seveceğine inanıyorum. Ama buraya gelenler için bir faydalanma, bir kampanya istiyorum. Nasıl bir şey? Tabii buraya gelen misafirlerimizin 10 gün konaklama, 9 gün ücret ödeme gibi bir kampanya yapabiliriz. Peki 10 gün konaklama, 8 gün ücret ödeme olsa? Bir günde sizin için yapalım Doğan. 10 gün konaklasınlar, 8 gün ücret ödesinler. Peki 10 gün gelemeyenler için 6 gün konaklasınlar, 5 gün ödesinler. 10 gün konaklama yapamayan, zaman olmayan misafirlerimiz için tabii şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu 6 gün değil de 7 gün yapalım, 6 ödesinler. Çünkü 21 kür görmesi gerekiyor. Bu da 7 gün yapar. Günde 3 seans şeklinde 21 kür yapar. Bunu 7 gün kalsınlar, 6 gün ödesinler. Bence 7 gün kalsam 5 gün ödesinler. Peki bir günde yine buradan size
sizin için bir gün de buradan verelim. Bir gün kalsınlar, 5 gün ödesinler doğal. Aldık işte. Buradan bu kampanyadan faydalanın. Sizi tanıyabilir miyiz? Evet Doğacığım, teşekkür ederim. Ben ismim Mustafa Erdem. Doğma, büyüme Reşadiyeli. Reşadiye'nin evlatlarından birisiyim. Reşadiye dediğim gibi 9300 nüfusu olan kaplıcalarıyla ünlü. Şu anda bulunduğumuz yer itibariyle en özelliği olan Türkiye'nin her yerinden insanların geldiği, tedavi olarak geri döndüğü şirin bir ilçemiz. Burada insanlar genelde memur kesimi, memurların fazla olduğu bir ilçe. Türkiye'nin her tarafından ilçemize insanların gelip gördüğü bir ilçe. Başka da bildiklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Tüm iletişim adreslerini alabilir miyiz? Telefon numaramız 0356 461 55 55. Web sitemiz www.dogatermalotel.com.tr. Adresimiz Çermik Mahallesi, Termal Sokak, No 26, Reşadiye, Tokat. Teşekkür ederim. Rica ederim.